Wow. Mira, miren esto. Aquí no pueden caer. Bueno, bajemos aquí. ¿Qué digas, Jhoana? ¿Qué? ¿Estás loco, no? ¿Por dónde? Por aquí bajemos. ¿Seguro que vamos a la cascada, padre? Bueno, yo no estoy seguro, no conozco, pero escucho, yo escucho la cascada. Yo también, pero ajá. ¿Y si no me lleva allá? Una piedra. Peligro, peligro. No, no, por aquí. Ay, cuidado. Oye, Jhoana, cuidado que no caigas. Tenía miedo, ¿sabes? La gente lo vean. Llegamos a la cascada.